Pagi ini ku bangun lagi, tidak lupa minum kopi. Tapi nasib malang sekali, kopi tacampua dadak randang. Kan iyo tu ah, ati lah badatak aja. Cuman, baa lai lah talonsong lo. Bibir bergetar, lidah bergoyang, gara-gara dadak randang. Malang nian, nasibnyo gadang, kopi tacampua dadak randang. Hancur perih rasa hatiku, berkeping-keping bagai butiran debu. Kopi raso hantu balau. Yeah. Kopi salah tuang. Kopi raso dadak randang. Pahik padeh. Kini ku pergi mancari kopi, pai ka kadai Amak Tonoi. Dan lagi-lagi aku temui kopi raso takah tadi. Eh, Mak Tonoi, ko apo kopi Amak ko? Baa kok so randang ko? Ah, banyak nan citong, utang bayia dulu. Utang ko nan takana deh. Iyo, utang ang. Bara satangah kopi dang saibu mah. Bara piti dang tu? Saibu satangah. Bibir bergetar, lidah bergoyang, kiro Mak Tonoi mintak utang. Kopinyo buek, hati maupek, kopi e campua dadak randang. Hancur perih rasa hatiku, berkeping-keping bagai butiran debu. Kopi raso hantu balau. Yeah. Kopi salah tuang. Kopi raso dadak randang. Pahik padeh. Ku pergi lagi mencari kopi ka rumah Siti kasih hati. Ternyata kopi takah tu lagi, kopi raso dadak randang. Siti, Siti ka jadi bini Uda. Saindak-indak harus pandai buek kopi. Iko, kopi lah raso randang lo baliak. Tapi urang karayo tu raso randang, eh. Oh, iyo, eh. Oi, manga ka rumah tunangan den? Uda jan berang tu, iyo tunang Uda, tahu awak nyo, cuman awak syuting. Ah, mai tu Da, taliak ko, ah. Ah, ko, ah, kan, ko mode ko tadi kan, ah, ko pintu e kan, ah, taliak tu Da, ko yang ter, ah, ter, ah, taliak, lalok e kan, ah. Ko taliak tu Da, ko manga ko ambiak kopi, ah, ambiak kopi situ tu, ah. Ah, siko lalok tadi, ah. Ah, dakek ko lalok, ah. Ah, kan awak mode ko tadi, ah, dakek ko, ah. Ah, tu. Ah, lalok tagak, ah, siko kain awak tadi. Ah, siko anu, eh, awak ambiak siko, ah. Ah, tanang lu, Da. Ah, caliak lu, Da, kamari balakang, wah. Ah, tibo kamari ni kan, wah, lewat siko tadi, ah. Ah, awak mambuek video klip nyo, Da. Uda pembelanyo ka awak. Ah, siko lewat, wah. Wah. Ah, siko lewat tadi kan. Ah. Sudah lewat situ. Nggak lu kama lewat tadi ko. Ah, iko kadai kopi kami lu, Da. Ah. Uda pembelanyo. Ah, ko kadai kopi. Urang kadai tutuik. Tadi ado kan, tu mangkai Uda tu ndak tahu Uda. Ah, siko tadi minum kopi. Pajalan tigo tu tagak siko ah. Kau minum kopi siko ah, urang kadai siko ah. Uda pemberak, beko naiak asam urat Da, Da. Ah, caliak lu, Da. Ah, Da, Da, arahan kamari, Da. Ah, ko ah. Ah, kurang takabik. Ah, jangan. Ah, itu. Ah, Uda ndak cayo. Syuting urang kan. Ah, beko santa lai ko, awak imbau urang punyo rumah. Assalamualaikum, Co. Waalaikumsalam. Ah, ko, ko, ko. Ah, caliak ko, caliak ko. Ah, ko nyo Mak Tonek tadi, ah. Ah, Uda ndak cayo jo. Ko nyo, ah, tu. Yo kan, Jo? Iyo. Ah, sadang manga gaya tadi, Jo? Macik anu tu, ko dio? Ah, tu ah, mode tu ah. Ah, Uda sato lo di kan. Ndak cayo Uda. Syuting, syuting. Ah. Manga tu? Ah, kan manga-manga aja lah, syuting urang manga ni cuncu lai. Iyo. Di suatu pagi, ate nak baki lah tajadi dari tidur. Oh, dia takana kopi. Dia langsung mambuek kopi. Buek kopi capek, bro. Oh, ternyata dadak randang, dia tidak sadar. Dia masukkan gula. Ah, capek, bro. Asuak naiaknyo capek, bro. Ah, kacau. Ambuihan jan kanai lampu. Minum capek, ambuihan minum sabana, ambuihan. Pareso randang tu, ah, tu cucok ciek-ciek. Eh, kuluk kopi tu. Ah, ambiak kopi, ambiak kopi. Ah, dakek-dakekan. Kopi? Kecek tu. Lah. Ah. Baik. Lah. Di suatu pagi yang tenang, bangunlah Tajidin dari tidurnya. Oh, dia takana kopi. Langsung buek kopi, bro. Mato, mato, masih pituk-pituk. Awas kamera kan, eh. Terima kasih. Kicok kopi lai. Kicok kopi lai. Ah, tadi ko. Ah, iko nyo, ah. Eh, ko, ko yang jelek ko, ko. Berarti, ah, tadi ko. Lah, bali lensa barak yo. Barak yo. Talambek. Minum kopi. Tacapek. Minum kopi. Minum kopi. Lagi sakali lai. Minum kopi. Ah, tu mangko Uda ndak cayo urang syuting. Siko Uda duduak, Uda bemberang, beko naiak asam urat Da, Da. Ah, caliak Uda, ah, Da, Da, arahan kamari Da. Ah, ko, ah, kurang takabik. Ah, mano Da? Ah, itu. Ah, Uda ndak cayo. Syuting urang kan? Ah, beko santa lai ko, awak imbau urang punyo rumah tu, Uncu namonyo. Co! Assalamualaikum. Co! Oh, inyo kalua beko santa lai baliak, tunggu lah deh. Lah. Ya dah deh. Syuting lah, syuting. Ah, kan Uda masuak TV dah kan? Ah, itu. Ah, doa lah dah, mudah-mudahan laris kaset, Pak. Uda mangganggu aja tadi, taris urang sinan. Tibo tagaduah tu nang Uda berang Uda. Cubo mandoaan kaset, Pak, doaan kaset, Pak. Lah, manga meha lah jaleh, inyo tukang pacik, apo tadi, reflektor mah. Inyo pacik, apo namo? Reflektor. Reflektor. Tukang reflektor ko mah. Oh, Uda masuak lah kan? Aduh. Hancur perih rasa hatiku, berkeping-keping bagai butiran debu. Kopi raso Hantu Balawu.